Amangkadio. Amangkana ri wijil cerita kaya api. Mari kanang wana iki. Anu wong istri kelawan wong lanang di sini pepadu. Kéwala wong istri tatan arep wong lanang. Rahmatya. Lumaris rahmati wong istri. Wong lanang matemang panas patih diraji. Samangkana. Ih, adi jegég pamekas tresnan anaké buka beli. Yén muni kadi rasa tresnan beli kapining déwa, to nyén arta brana. Kadi rasa angkihan beli, jiwa pramanan beli, anggon beli ngatohin busnan beli. Kadi rasa mameteng beli mai ka gumi Sunan Tayo, teka dini listrik mati. Oh, paling beli nyerapsap. Dong disubané mai kéné penampin adi kapining beli. Dong mungkin san adi dueg ngaé ujan dini di Sunan Tayo. Tumbén beli kubah mai dong kéné adi ngaé ujan dini. Hah, dong mara monto kawisésan adi né. Ini lah. Yén mula sangkaning to ngaé adi kena kéné. Lan, né jani centokan beli. Uling sigaran mai adi. Samangkana. Lumaris wong lanang matemang panas patih. Samangkana cerita mangkin. Lumaris matemang panas patih raja. Samangkana. Beli, beli bagus ya, beli. Ampurayang déwék tiang beli. Boya tiang tresna kabeh. Saking malu niki wantah anggén tiang. Pinaka banget ciri-ciri titiang kabeh beli. Kéngkén setian beli kabeh titiang. Lan ibu tiang beli. Yén kéto rasa tresna niki. Rasa bagia banget beli. Anak kita lanang jani lanturan.